Ar báiyain ól, mar házarot ól, sual bicí ehem sual, bicí buzón sa, ehónor woktót mare fura Rohingya ti zehénot yián foijjé de, edugún zulum gorér Arkanor zobinot mare, tarfore yó añárar freedom fighter ókkol elani jong kiyólla no gorér, endilla gorí zulum gorér de dua, ar goríbo hoóñtte jong. Ar elani jong zibá asé íba sorkarir torfottí de hísabe iín kuccú cis ban gorí di. Elani jong am pablikor zagat mare gorí no fare, zaga decide gorán fore, yar fore time decide gorán fore. Zaga decide no gorí, time decide no gorí, agar zodi kanunor hélaf zodi maijjé de óile war crime or list ot golibo goi, íbare zoribana lagaibo, íbar uore pabandi ókkol lagaibo, íbare pressure dibo. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar muúntu 299 lombor par loire Allar waste cúmar óilam. Allah pake añí gunágarore sóigan hoiyóre onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbillai toufik dók. Tamam duniyar musolmanor Allah pake muckilatore asan formok. Tamam musolmanore Allah subhanahu wa taala asmanotte, zobinotte, muckilatotte hefazot formok. Tamam musolmanor zorurotore gaibotte fura ata formok. Amin. Hususan Filistinor de Gazar musolmanor óite, Kashmiror musolman óite, Hindustanor musolman óite, Bangladecot muhajer musolman óite, Bangladecot mara asé de musolmanor óite, duniyar kuna kuna asé de musolman, Arkanor zobinot asé de Rohingya musolmanor óite Allah pake zulumotti jolditti joldi hefazot formok, madad ata formok, gaibotti Allah pake tarare uddar ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zedugune miliyóre sát di zulum goijjé duniyar kuna kuna mumin ókkolore Allah pake iínor tokdiror mare hediyat rakí dóile hediyat ata gorok, hediyat no rakí dóile itarare Allah pake ziyán behétor iyán faisala ata gorok. Amin. Ar hozorot ól, aziya 299 part iyánot mare hususan hotá hoiyum de añí elani jong. Añárar uggúa bái bicí dorhari sual, uggúa báiye sual goijjé de sual iyán báiyer añí juab di, tarfore yó kuccú juab bicí bái inde indala sual goijjé yar age yó aré. Toi añí di sóiyi muka ibát mare bái indore añí juab di Allar waste, zeddúr fari eddúr Allar waste juab diyum, onora sóiyi óde óile loiyum mar báiyain ól. Elani jong zibá asé, elani jong zibá asé, ibá harar uore foros. Jong ibá hontara goré de, halloi goré de. Agote iyán sinan foribó. Elani jong zibá asé, ibá óiye de Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor wokfá lotik. Jong óibar agoti, yáto ek haftar age, yáto dui haftar age, yáto sair dinor age, yáto fañs dinor age, ziyán niki atic hoó, ziyánore niki pegam. Aggori pegam foóñsan fore, añára mane ki turáre, turálloi jong goriyum eto din non mare. Toi time, date fix gore. Toi hísafe jong iín goré de óile, jong iínot mare kuccú hétto lotik, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor wokfá lotik ehón foijjonto muúmikká yó ekkán kanun asé, ze kanunore ehón Europot mare follow gorér. Iín beggún Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame cíkaiye, iín beggún UNHCR mare becicca staff ókkolore Islamor torfotti, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torfotti follow goré tara. Toi elani jong zibá asé, ibá óiye de harar loiyóre óde. Toi ei hísafe jong ibá óde hon halotot, jong ibár mare hon hon manúic cúmar ói fare. Jong ibár mare sirif sorkar loiyóre bettá sain goré de, oinno guruf loi bettá sain no goré. Duniyar mare zedugún songothon guruf ókkol asé, fotisor guruf asé, sorkaror gurufor alok, sorkar alok, Hizbullar guruf sorkar loi alok, Hamasor guruf sorkar loi alok, héndilla mane ki PDF ókkol sorkaror alok, zin niki pablikor songothon ókkole pablike hátiyar tule ibáre songothon buli hoó, ibár uggúa olfo guruf buli hoó. Ibár uore foros no, ar ibár uore foros ódde óile yó ibá ki no faribó, sorkaror mukabalar mazé honó halotor mazé ziti no faribó. Lekin movement óiye dé óile ziti faribó, movement ódde óile yó kuccú ciz zorurot, zigín onoráre añí fore zai hoiyúm incállah. Zendilla niki mesal eddúr onoráre short ot mazé buzái di, Hamasottí ze jinis asé, jinis ín Hamasottí yó asé, Hamasoré yó support gorér. Mesalor torfore Irane support gorér. Toi tarátte asé dé ín loi, Iranottí de dé ín loi miladde óile uggúa bodda ki boner, hátiyar boner. Iyá yó índilla elani jongot mazé zin niki attack gorá za, ínot mazé support goróiya táham fore, modot goróiya táham fore. Ar báiyain ól, mar hozorot ól, sowal bicí ehem sowal, bicí buzón sa, ehónor woktot mazé fura Rohingyattu zehénot yián foijjé dé, edugún zulum gorér Arkanor zobinot mazé, tarfore yó añárar freedom fighter ókkol elani jong kiyólla no gorér, endilla gorí zulum gorér dé dua, ar goríbo hoóñtte jong? Bicí behétorin sowal. Te elani jong uitará goré zará niki sorkar, duwá sorkaror dormiyanot mazé elani jong, ziyánor mesal Raca edde Yukreinor mesal lo, ziyánor mesal Iran edde Israilor mesal lo. No buzó? Toi lekin ín óilde sorkaror dormiyanot mazé ibáre elani jong buli hoó. Toi elani jong sorkarottí kuwot asé, takot asé, armi asé, sainik asé. Yián decót mazé zodi hoijjó dóile tin boratot mazé dui borat pablikolla de sorkarolla, arek borat laráilla buliyóre redi táham foribó. Takriban 1 lak óile hoó, 1 lakot mazé 30,000, 30,000 or dóre divide gorí dóile 90,000. 30,000 manúic di faram foribó elani jongot mazé. Te añárattí zibá niki ehón freedom fighter asé, ibá aziya hamoc kella, nizam kella, ar hoóñtte goríbo larái? Bicí báindor sowalot mazé mane ki doubt clear ói zagói fán, buzí fare fán. Ar elani jong zibá asé, ibá sorkarir torfottí de hísabe ín kuccú ciz ban gorí di. Elani jong am pablikor zagat mazé gorí no fare, zaga decide goram fore, yar fore time decide goram fore. Zaga decide no gorí, time decide no gorí, agar zodi kanunor hélaf zodi maijjé dóile war crime or list ot golibo goi, ibare zoribana lagaibo, ibar uore pabandi ókkol lagaibo, ibare pressure dibo. Bolke sorkaror dua taba gorí felaibo, bolke aró mane ki, ibar business ore shutdown gorí felaibo, kurusitti lati mari mala dibo. Onora dekór, Irakor mesal lo, Jordanor mesal lo, ín azad goijjé dé ín hone? USA. Onorattú ín to yad asé. Lekin ehón zin niki elani jong asé, ARSA ttí elani jong gorón sa, ya to no gorón sa. Iínottú onora buzí faijjó. Elani jong harar loi goré dé, sorkar loi, sorkar loi goré dé. Songothon zin asé, songothone ki goré dé, group e ki goré dé, yián ekkán. Sorkar duiyán decót mazé, border ot mazé hoijja kiyólla ó. Pakistan edde India. Kashmiror zagalla buli duni mikkátti fight ó. Yar agotí Bangladesh loi Burma loi border. Te ín mane onorare kiyólla buzái di, Lebanon loi re Israel loi. Toi sorkaror zin jong asé, border or inti jong ín cúru ó. Zagar mamala loi, ya to business or mamala loi, ya to sainik ókkolor mamala loi, endilla honó ekkán issue loi zodi elani jong goré. For example, zendilla itarar base ot mazé maijjé, yiánor bodola loi bile, itattú fura ki asé, hók asé, itiyo bodola loi faribó. Toi ibá elani jong. Songothonor zimmadari ki? Group or zimmadari ki? Group hóde igín, group or zimmadari ki? Cóñço cóñço zin zulum asé, cóñço cóñço zulum zin asé, zin sorkare nidiker, sorkare cis ínor mazé diyan no der, ínore clear gorón, ínore saf sutara gorón. Híyanolla buliyóre ín group ín ítalla toiyar ón fore, time or uore aái zulum gorí no fare, time or uore aái monmani gorí no fare, sorkarore yó buzái no fare. Toi ítalla nizottí ki gorán fore, group ibá banan fore. Hár decót mazé asé group ibá. Ibá niki songothon group, fottí decót mazé asé, zin rokawal ókkol. Toi mor báiyain ól, ar kuccú sorkare toiyar goré group no táke dé dec ínot mazé yó. Toi onora dekór, duniyar kuna kunat mazé. Ehón añí onorare elani jong gorí dé, uitará sorkare, sorkare goré dé, songothone no goré. Songothone goré dé, zin niki raing ókkol, zin niki jongoli ókkol, sur, dhahait, maa boinor izzotor uore attack gorer, ya to time or thikana no táke, time table nai, mal samana loi zargói, mara dóra gorer, ya to mane ki sorkare yó kafer, to honó mikká bisar no far, zin niki añárar sáte ór. Zin añárar sáte ór, yíanolla añárattú uggúa songothon group asé, zibá niki ARSA. Group ibá honó sorkaror group no, ar group ibá honó beci mane ki bodda group no. Ibá uggúa óilde songothon, ibá uggúa óilde group, ibá uggúa jomat, freedom fighter. Toi ítalla ibáttu honó sorkar nai, Guruf ibátti. Guruf ibátti honó dec nái. Guruf ibátti honó 1 lak foijjonto fouji nái. Ar guruf ibátti honó modot gorédde híndala baáror dec nái. Híndala baáror songothon nái. Guruf ibáye za fare ducmonoré mari ducmonorgín loiyóre ki gorédde tará? Update gorédde. Long time foijjonto aziya ducmonottí mari, ducmonor hásé mari tará zaniyó zar cóhid ór, asé de ine malin hásil gorér héndala gorí gorí kuwwotoré baraiyé de. Te guruf ibá yar age accíl, accíl de ítara óiye de namor guruf, hamor guruf no, guruf ibá óiye de namor guruf yó, hamor guruf yó dunúwa. Toi ehón sowal foida ódde, ibá kiyólla elani jong no gorér, ibá elani jong keéngorí goríbo, ibátti 1 lak fous asé hoçé? Ibár koum ehón asé de 60-70 lak Rohingya, egín ehón ek platformot mare nái, alak alak platformot mare, alak alak git ókkol gar. Kuccíye son ikká dóijje, kuccíye son ukká dóijje. Ehón onora mesal lo, Mogor inti de military inti. Héçe uddá Rohingya ek wait mare aina fare, dui wait mare zam foijje. Yálla bála táile burai táham foribó, burai táile bála táham foribó, milai zulaiya. Te guruf ibá kiyór uore aku gorí, borosa goríyore elani jong goríbo? Ar ibár background ki? Guruf ibár background ki? Ar guruf ibá ehón filhal hoçé? Yián sinam foribó. Guruf ibá ehón filhal asé de moidanor bútore. No buzó? Na Bangladecót, na Arkanor zobinot. Sirif ibá asé de moidanot, ziyán niki international law óiye de, zin niki hawar attack asé, iín óiye de moidanot goré de. Zeçé januar uddá mori no faribó, insánor hotá bad do, januar uddá no moran foribó. Héndala zagat attack gorí fare de. Te guruf ibá apuna hádafot asé, ar guruf ibá honókiyóre zulum no goré, zedún zulum goré oinno songothon ókkole. Mogor bútore yó hátiyaror party duwá foijjonto ehón filhal asé. Toi iín honó tarattí sorkar asé de no, ar itarar loi honó elani jong goríbilla itarattí honó e kuwwot nái. Agar itarattí e kuwwot táito itara elan gorí faitto Bormar sorkarore. Itara Bormar sorkare mare dóile héton mare mari fare de. En no de ki tura military loi añára fight gorí, iún folanar din, folanar tarikot zaga, time fix gorí no fare. Zeton mare military ai mare, héton mare tara kuccíye basibilla kucíc gore, kuccíye basabilla kucíc gore. Héton mare jong gore de. Toi iyare serware ehón foros no de ki elani jong goríbilla. Elani jong goríbilla foros no, ARSA r mossus ki? ARSA r mossus óiye de right hók lon. Right hók lon, one Mogor mossus ki? Mogiyó songothon, mane hátiyaror guruf. Toi Mogor main mossus óiye de Rohingya ókkolor malore luton, Rohingya ókkolor, mane ki jan ókkolore lon, izzotor uore attack goron, Rohingya ókkolor uore attack goron, tar mossus óiye de. Hók lon no. Tar mossus edde ARSA r mossus hoddúr forok, asman edde zobin forok. Zendilla niki Rohingyaye hókolla buriyore loredde ziba niki ARSA r jomat asé iba. Uitara to Rohingyar malolla de janolla. Tura jan to zan foribo. Bodda jinis hono cóñço jinis loiyore hásil gorí no fare. Toi hísabe bodda jinisore bodda jinis loi hásil goran fore. Toi jan zaibo yó public ottú yó moran foribo, freedom fighter ottú yó cóhid on foribo. Duni mikkattí manúic cóhid on foribo. Toi bade cis yián ujutot mara aibo. Sirif ek torofottí jit ar ek torofottí hárot dóile iba jong no. Iba óiye de zulum. Toi ehón alhamdulillah freedom fighter iba zedukkún fight goijje Mog bagi loi hár fight ot mare Allah pake jit diye. Ehón añára buzí Mogor mossus Rohingya ókkolor zaga zobinor mara asé de jinis igín beggún, fucá, hori, soul, dan, zeto kisimma cis ókkol asé, igín dahati goron, mane, janor uore attack goron. Yián óiye de Mogor mossus. Rohingyare yar agoti military genocide goijje, military case rai di felo, military case foóñiccé goi ICJ t mare. Ehón genocide gore de iba honnúa? Mog. Mogor case no tule Rohingyaye. Mogor case no tule, Mogor fulicor case be uiththé de military r bútore cúmar ítara. Ehón noiya bafe zulum gore de iba honnúa? Iba óiye de Mog. Mogor gín ehón tuáñra beggúne proof ore zomo, ín beggún time or uore hazot aibo, beggúne save gorí rakó memory t mare. Moge genocide goijje de ín ya Mogore yó tulan foribo ICJ t mare. Mogottí honó hók nái Rohingyare maribar. Ar Rohingyaye Mogore honódin no mare. Moge Rohingyare mare de hár boktot mare. Toi ehón onora dikór, e Mogore maroiya nái de hísabe mari no fare de, enolla Allah taalaye zalim Min Aung Hlaing ore toiyar gorí e Mogore marabar. Fiñára more fán more de onora dikór. Toi ehónor halotot mare har uore borosa goríyore ARSA ye elani jong goríbo, yián onorattú buzán foribo. Na ARSA re Bangladecor mare RSO re modot gore de híndilla zodi modot goittó yó, elani jong gorí faitto. Kiyólla sorkare modot gorer de ítalla. Zendilla niki Irane modot gorer Hizbullah nani songothonore, Hamasore, híndilla zodi agar zodi modot goríya táa dóile, toi bade elani jong gorí faribo de. Na ARSA re na koume modot gorér, koum hottáran modot gorér. 100 percent ot mare walla gorí hoidde 10 percent ebe modot gorér de. Héçe bútore 80 percent galor modot, 10 percent óiye de sirif zubanor modot. 80 percent zubani modot, hákikot modot óiye de ki? Malor modot, mor báiyain ól. 10 percent ar 10 percent asé de, éçe óiye de jani modot. Toi onora bábi so, na koume modot gorér, na mane ki sorkare, Bangladecor sorkare modot gorér. Toi keéngorí ere elani jong goríbo? Elani jong goré de uitará zaráre yáto sorkare modot gorán foribó, RSO re zendilla fura support gorér, ABPN or fulic lóti, BDR lóti, RAB foijjonto, héndilla fura zodi modot goittó, ARSA ye aziya elani jong gorí faittó. Lekin añí Rohingyar maaindóre, bóinaindóre, báiyaindóre, bafaindóre pegam yián diyum, tuáñra zedún kurbani diyó, fuaindór jan, masumor jan, nizor baf, nizor bái, nizor fua, nizor mou, iín bekazat no zaibó. Iín bekazat no zaibó. 30 lakor uore Bangladecitte agor zodi hár zate zodi miliyóre jan diyé de óile, toi tará sádin gorí faijjé de né, jan sára sádin gorí faijjé né? No fare. Mor báiyain ól, jan sára sádin gorí no fare. Toi ehón buzán forer de ki, ARSA jomat ibá sirif eddúr gorí faribó, tarár guin mare gole dóile tará mari faribó, ar tará honó utarar hásé zaiyóre honó mari no faribó. Kiyólla? Na koume sát der, na sorkare sát der. Sirif Allah pakor uore tará tawakkol goríyore aziya long time foijjonto, musalsal 9 bosór foijjonto hár halotot mare tará fight gorér. Toi ibá fight kiyólla gorér de, ibá óiye de hókolla fight gorér de. Decólla no, yáni onorattú buzán foribó, decólla fight gorér de no. Ukraine edde decólla fight hone goré de, decólla guñça ekkán decore kobza goríbolla fight hone goré de, sorkare, sorkare goré de. First war, second war ore zodi tuáñra zodi agor zodi sino de óile, thík asé, ni sino de óile comment ot hoiba, añí onoráre first war ot mare hodún manúic moijjé de, second war ot mare hodún moijjé de, first war har zoriya cúru óiye de, toi second war har zoriya cúru óiye de, iín beggún onorá no zano de óile onoráre comment ot mare hoiba, añí onoráre video ibá incállah pec gorí diyum. Toi yián honor moksod ki, zedún war óiye first edde second, iín óiye de decor war, elani jong, dec kobza goríbolla. Toi añára Rohingya sirif jong gorér de decólla no, sirif right olla, hókolla. Añáráre aziya elomottú marum gorí felaiyé. Añáráre aziya mane ki, business ottú marum gorí felaiyé. Añárar dini Islamor hár ekkán hukum ahkamottú mahrum gorí felaiyé. Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hár ekkán torikattú mahrum gorí felaiyé. Añáráre mane ki travel gorattú mahrum gorí felaiyé. Añáráre fonnattú mahrum gorí felaiyé. Te añárar zedún insán uggwar right zedún asé, matá sullote théng onnuk foijjonto hár right ore tará cóupok goré añáráre. Añáráre tará hár halotot mare uggwá ziyólor hoidir dam asé, añárar dam nái. E right ínolla bóliyore añárar freedom fighter igine aziya rait din kurbani di 9 bosór foijjonto aziya ducmon loiyore mukabela gorér de. Aziya decólla no, iínottú buzán foribó añára beggúnottú decór fight no ibá. Decór fight sorkare sorkare goré de. Ibá óiye de right or fight. Ar añárattú honó aziya dec lager de no, añárattú dheñdhuwa kuáñre lager de. Dheñdhuwa kuáñre lager de, Mok igin honódin añárar loi ek no óibo, añára tarár loi honódin ek no óiyum. Kiyólla no óiyum de, añára foilla óito sailam tarár loi ek, tará añárar loi ek no ór. Mane ekbar no, duibar no, barbar, barbar aziya tará añáráre kela beṭ goré. Dóka di di mane ki nongdha begori gori aiyé tará añáráre. Tará hár halotot mare gode sain goittó sa. Tará cúruwatot mare añáráre estemal goré, use goré, yar fore useful ónor fore, itará añáráre mane ki fela di fela. Toi ítalla koum ibá añárar loi honódin ek no óibo, añára tarár loi honódin ek no óiyum. Dec iyanot mare zedún dormo asé, zedún koum asé, beggúnor uore hók dec iyanot. Lekin héçe bútore hodún somajdar Mog ókkol asé. Mogor bútore duwá party mare uggwá party kúi giyói onora hoi faro. Dec ekkán uggwá zate, honó dec nái duniyar mare, en ekkán dec dehó onora, en ekkán dec dehó uggwá zate dec ekkán guñça hókumot gorí fare de, Saudi Arab ore rakó. Te hár decót mare añára así de ódode, hár koum loiyóre, hár zat loiyóre así de, añára beggúne ódode luwa kuáñre borabor. Toi kiyólla right or fight ibá, ibá decór fight no. Arkanor zobinor mare fight zibá ór ibá, ibá hókkor fight. Rohingya ókkolor right ókkolore cóupok goijjé de iginore loibálla difa gorér de. Yián koumottú sinan foribó. Ziín niki elani jong asé, iín óiye de decór fight. Añárattú dec fight no baze, dec kittú lager añárattú. Añára solafira gorí fari fán, zendilla bidecót mare ol tuli no fare, beggúnor mane ki beggúnor héciyot ek dhilla, héndilla añára yiánolla bóliyore añárar freedom fighter ókkole fight gorér de. Aziya honó fura decót mare hókumot goríbolla no. Rohingyattú dec zorurot no, Rohingyattú ahérat zorurot de. Rohingyattú dini Islam mutabik zindigi gorí faron yián zorurot de. Rohingyattú malikor mutabik gulami gorí faron yián zorurot de. Rohingyattú dec kittú zorurot. Rohingyar zedún right ókkol cóupok goijjé aziya, iínore fam gorér de, iínolla bóli difa gorér de. Yián añárar koume bicí maincé buzí no fare, dec azad goríbo, añárar freedom fighter ókkole dec no, right olla bóliyore marer de iín. Iín sirif fura eto boro Arkan yián Rohingya, yián to Rohingya mane ki ehón hoiyé no ni, 80% zubanor modot loiyóre fura Arkan yián azad óibo niki? Ar Rohingyar mazé hókumot góre yá ho percent asé? Rohingyaye dec sola zanibo de ho percent asé ho? Rohingya to sirif ekzone ar zonoré keéngoríyore bodola loiyon, iínot mazé zaibogói thaim. Allah ziyán goijjé yían bála goijjé, lekin ehónor boktót mazé Rohingyattú mili zuli cóupok goijjé de right igínoré usul gorán foré de añárattú, baki cis no, baki cis guli maro. Añárattú dec nalager. Añárar mossús dec lon no, añárar mossús dini Islam mutabik soli faron, añárar zedún right asé, right ín beggún don. Bangladece yó demand yían goijjé de no ni, fañssán demand loiyóre itarare gosílo. Yíanor mani ki? Yíanor guarantee hone loibo? Te na Bormar hókumotoré na biccác gorí faror, na Mogoré biccác gorí faror. Moge yó dóka de, Bormaye yó dóka de. Aziya dóka dite dite 80 bosór foijjonto dóka diyé. Tái ikká estemal goré, tái ukká estemal goré, tái uitaré kuccú dinolla estemal goré, tái itaré kuccú dinolla estemal goré. Za fe fici zargói de ín hondin añára onora. Añár báin ól. Toi jong ibá sirif, jong ibá soledde, ibá genocide goijjé Rohingyare, genocide kiyólla goijjé de, Rohingyar hók ottú mehérum ói zabi goillai, e hók ín wafes faibilla buli freedom fighter igíne difa goredde aziya. Ar hodún mani ki Rohingyar hodún dalal ókkol, endilla agent ókkol, leader ókkolor demakor bútore kuttaye fecák goijjé de yíanolla akkol sáf gorí mori giyói. Manúic uggúa córab háile zendilla demake ham nogoré, héndilla ói giyói ítarar demak. Ekkána sára yían no báfe de ki ei Mog ín loi ekbar no, barbar, barbar, mani ki agreement gorí saónor fore ítara honó wadat mazé borabor no táke. Hár boktót mazé ítara fal mare ítara. Toi ítalla añár báin ól difa ibá soledde sirif kiyólla soledde right olla, añárattú right lagedde. Añárar akkuáñre añára sai. Añárattú honó dec nalage, dec añárar mossús no, añárar mossús óilde ahérat. Añáráre ahératot mazé foillá cúrur mazé añárar first manzil óilde kobor. Tor Rob honnúa, tor din ki din, tor nobi honnúa, iín fusár goríbo de. Toi iín to añára honó ekkán zagat mazé estekamot sáte gorí no farir. Decót mazé yó añáráre honó ekkán na mosjidot, na madrasat, na honó ekkán dini hissat mazé, sunnotot mazé, forosot mazé, hár ekkán cisot mazé ítara añáráre ki goijjé, ban goijjé añár báin ól. Aziya añárar maa boin ókkolore aziya, mani añárar nojowan ókkolore aziya cádi biya cádi goitto no der, aziya añárare ek zagattú ar zagat zaito no der, añárare fonná foitto no der, añárare ham goitto no der, añárare baraito no der, añárare bar mikká zaito no der. Toi iín óilde right igínolla buli añárar báinde difa gore de, ar honó cisolla no. Yían óilde confirm. Jong ibá sirif right or jong ibá. Ibá decór jong no, dec yían azad goitto mone hoó de óile, Arkan eto boro dec yíanoré azad goitto mone hoó de óile, e Rohingyar bútore aijjó héndilla mani ki manúic nái. Decoré solai faribó de héndilla dec solon hoó de yían cóor hotá no. Dec hoó de yían ezzinna no sole, ARSA zoriya no solibó. Fura Rohingyattú ek ón foribó, fura Rohingya zehénoré lagan foribó, houwa department banan foribó, har daitto ki, iín beggúnoré manage gorí fare de óile to decoré mani solai fare de añár báin ól. Dec solon cóor hotá buli tar zonne onora. Na, bilkul no. Añár báin ól. Ítalla sirif ARSA ttú dec feçot baijjé de no. ARSA re modot goré de ítarattú feç baijjé de no decór. ARSA ttú feç baijjé de, ARSA re modot goré de ítarattú feç baijjé de ki hoi fare né? Decór right olla. Añárar right ziín asé, uggúa añára ze ze decót mara así, Asian loitik, Middle East foijjonto, Middle East loitik, Europe foijjonto, West foijjonto, onora só, zeddúgún mailafuain, morotfuain, gura, bura, beggúnoré luwa kuáñre borabor. Añára be luwa kuáñre borabor no faidé, Moge to luwa kuáñre to añáráre cóupok goijjé, tará soli faron, tará e decótta no ónor foreyó, agar tará zodi hoó, tará tuáñra yó e decótta, añára yó e decótta, luwa kuáñre borabor don foribó, edún danga fosad iín óito né, no óito no ni? No óito to añár báin ól. Te añárar main mosús óilde ki, añárattú honó mani ki na ARSA ttú dec lager, na ARSA r supporter ottú dec lager, añárattú sirif right lager de. Tará yó hókumot goríbo 50%, añára yó hókumot goríyum. Honíkkar uore nainsaf ói no faribó, zendilla niki no óibo ki hom edde bec, óde asé, uñre nise óde asé. Ín hodún mani ki guñi loiyére, ín hodún foicá hámade rasta. Kiyólla ehónor boktót mare, Rengunot mare onora só, zedún PDF ókkole, zedún hátiyar tuille kiyólla, ítara lumu, mani insán koi no gore, tui Musolman tui no faribi, tui Kristan tui no faribi, tui Hindu tui no faribi, beggúne mili ek ói bade toi bade hátiyar tuille de PDF e. Aziya Mog igíne hobbar milibó hoi hoiyóre añárar dalal ókkolore, añárar mani ki agent ókkolore aziya hobbar wada hát gorí tará óde óde ót fanor foriyó, barbar en gorónor foriyó, óde óde tará aijjó tarár fóte sát de de nidi konne Mog igín honódin añárálla ek noóibo. Añára tarálla ek óiyon, lekin tará añárar honó ekkán sóbalore falon no gore. Noóile onora hoó. Toi añárar koum keéngorí tarálla ek óibo? Toi añárattú sirif uggúa rasta asé de, noóile tará fúrai zagón foribó, noóile añára fúrai zaiyum goi. Dec iyanor mare noóile tará tái no faribó, noóile añára no táki. Ekkán asé de rasta sirif. Añár báin ól, añáráre sorkare zulum goijjé, ibá alok hotá, ibá ICJ mare soler. Ehón genocide zibá gorér, fulla genocide to military e goijjé de, ehón genocide zibá gorér, ibá Moge gorér de. Adiya hodún Rohingya ókkolore tuñí hoi faro né, military goillot, uikká goijjot, ikká goijjot, thiañ no dor, cuguli goror, de, tabbe goror hoi hodún Rohingya mari félaiye hoi faro né, kiyór kiyór góror mazé maiyafua tuwai no far, kiyór góror mazé duizon tuwai no far, kiyór góror mazé sair fañs dinor hóbor nai de. Te ítalla mor bái ókkol, añí sirif hotá ki buzáito saidde onoráre, hotá hoi ekkán ar mikká zaiyóre foóñsai goi hotá, yián musibot ói zagói de atti. Te ei main no goriba, ó bái ókkol, zehénor mazé ene mane ki mon mani hotá hoir hén no, ín dilor mazé Allah taala za dale ígin be Allar waste hoi de onoráre. Añáratte sirif rait lage de, añára honodin mane ki Mog loi bout bar añára mane 80 bosór foijjonto milibálla kucíc goijjílam, lekin ítara miloiya no, ítara añáráre zeto milito sai eto zulum bec gorí aiyé, yíanolla ebar mane añára hono halotor mazé tarár loi mili no fari. Lekin Mogor bútore duwá guruf asé, uggúa guruf ehón tarár guruf loiyóre dó alok ói giyé, hídinnar partot mane onoráre hoiyí. Halot hoddúr foijjonto dó soledde Mogor bútore yó, mor bái ókkol. Ítalla añára mane yar age toiyar accíl, ehón ar toiyar nai tarár loiyóre. Noóile tará táibo, noóile añára táikkiyum. Noóile tará hótom ói zagói foribó, der cíyanotte noóile añára hótom ói zaiyum. Ehónor boktot mane sirif uggúa rasta asé de añáratte maron edde moron. Añára zodi agor zodi mehénnot yián goijjí, ziín niki añára onora lati gucá hái aiccí, 80 bosór foijjonto zulum hái aiccí, ín añárar no sole no háibo. At least añárar din dormogan óile basi táibo. Ítalla elani jong ziín asé, ín goré de hone, mor bái ókkol, sorkare. Duiyán sorkaror decót mane elani jong goré de. Zagallai, zobinollai. Ibá óilde añáratte zaga no lager, añáratte piyassi goijjé de, song song goijjé de, añárar hoto hoto zobin ókkol, 5 íka, 10 íka, 15 íka, kiyór kiyór 20 íka, 30 íka foijjonto zobin ókkol aijja Mongdong, Butidong, Rasidong, Rettidong, Tandui, Mibung, Thonguk, í zedún ei zaga ókkolor nam dórir onoráre, inde side lóti Caudo foijjonto, Caudo lóti Cauniba foijjonto, zaga ín zedún Rohingya ókkolor zaga ókkol tará toba goijjé, ín beggún Rohingya ókkolor hók, mor bái ókkol, añára hók ókkollai difa gorédde. Zedún bainde awaz tuler, íniyo difa gorédde, zedún bainde hátiyar dóijje, íniyo difa gorédde, nizor right olla buli, decóllai no. Dec, decóllai no, dec añára loibar héddur aijjó kabil no, añárar bútore kiyóllai, añárar koum 95, 100 percent mane 80 percent zubanor mane ki modot gorédde. 10 percent e zane modot gorér, 10 percent e male modot gorér. Dec damakottú nila bolo, dec añára razastiri gorí no farir, añára dec razastiri goijjí de óile ek bái arek báire mari felaiyum. Allah ziyán añárar hók goróre betor yián faisala goríbo de. Sáte sáte yián fúno onora, Allah pake fura Kuranor mazé sura Al Fatiha lóti sura Nas foijjonto Allah subhanahu wa taala hotá yián no hoto, tuáñra dec no fo de óile tuáñrare jonnot no diyum, jahannamot diyum, yián to no hoó Allah taala. Alemore, mastorore, daktorore, injiniyarore Allah pake honokiyór sáte wada goijjé né? Allah pake wada goijjé, sirif amolor sáte wada goijjé de. Mor bái ókkol, dec fo no fo, dec zorurot, añáratte dec kiyólla zorurot, dec zorurot de añára iman keéngorí basaiyum, añárar generationor iman keéngorí basaiyum, añárar keéngorí añárar gulamitte azad óiyum, keéngorí añáratte song song óiye de cisín wapes faiyum, añárar zobin keéngorí wapes faiyum, añárar gór ókkol, gari ókkol, motor ókkol, añárar zedún hamai de cis ókkol ín giyé goi de song song óiye de ín keéngorí wapes faiyum, sirif yián añárar moksus, mor bái ókkol. Ítalla mor bái ókkol, Allah taalaye añárare hono wada no goré de ki, añárare Allah taalaye dec faile be jonnot dibo hoiyére. Allah wada goijjé, "Wa amilus salihat." Allah hoó de ki amole saliha goré de ítare wada goijjé de. Mor bái ókkol, Allah gorák añárare saccai buzibálla toufik douk. Ibá óilde añára nizor right olla difa gorédde, mor bái ókkol, onora buzi faijjó buli acá gorír. Toi yián part yián mane eddur mane céc gorí diyum incállah, baki part ziyán asé yián mane onora zaiyére saiba. Toi yián 299 lombor part, 300 nombor part ot mane incállah onorare ziyán niki añí zoruri duiyán voice onorare fúnaiyum, beci dorkari voice. Toi onora fúniba voice ígin, beci dami nami voice. Añí fúnni, arekbar onorar fúañti fúniyum incállah voice ígin. Kessú hom foredde óile añí voice ín mane hoiyum. Allah añára beggúnore sóiyi buzibálla toufik douk. Allah taala añára beggúnore zubani modot ottí tai jani mali modot ot mane cúmar óibálla toufik douk. Amin. Allah taala hár woktot mane añárar freedom fighter ókkole asman ottí zobin ottí modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.